Да здрав за Исус, наказателят. Исус, наказателят. Патари, варо, елхово пинел, најкурвари по принцип, соскедут мангела е мима. Обаче ако се наложи, качел курвари, калел тумарерум, не пенелка испиринел, тумаре банкамаца, направо камерен туменге, бакатар душмани, макерен бутлай фура, цена мара тумен, капагав тумаро шеро. Вали гармина Исус, отново му върви, каперав тумен пенела, о наказатели, каге сте ве мапухаму, каге сте ве бијачи, само на лайфове се каните. Километри далеч, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе, кушен, со манге мен пенела. Една минута ми трябва да ви видя, аз главата ще давам, аз заклевам се душмани. Макерен буд май фора, кокуро, капера, аз туме ще ви взема жените. Ще ви спра, банкомати бе, пенела. О Исус, наказателя.